สนับสนุนโดยบริษัท Jeunesse Global ประเทศไทยจำกัดนิตยสาร Business Owner Apex Profile Beauty สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสัปดาห์นี้พบกับดิฉันดร.จตุพร วงศ์มหาดเล็กและรายการ The Owner คนหัวแถวค่ะดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ายิ่งเข้าใกล้ยุคของ AEC มากเท่าไหร่ยิ่งชัดเจนว่าประเทศไทยคือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของประเทศที่น่าลงทุนเป็นอันดับหนึ่งจากกลุ่มเศรษฐกิจ10ประเทศแขกรับเชิญคนหัวแถวของทางรายการในวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเขาคือผู้บริหารบริษัทข้ามชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาลงทุนและขยายธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยและกำลังเป็นหนึ่งในบริษัทน้องใหม่มาแรงที่ถูกจับตาจากคนทั้งวงการในขณะนี้ค่ะCertainly the opportunity component, to provide people an opportunity to really change their lives through the business platform. It allows the people of Thailand to not only build the business right here in their own backyard. Ladies and gentlemen, now I'm at the Chief Visionary Officer, the President of Asia Pacific, Jeunesse Global, Mr. Scott Lewis. Nice to meet you. Very nice to meet you. We have heard that you earned degrees in psychology and human resource management. Can you share us about your interest since you was young? Well, I think the reason I focused initially on psychology was my interest in people. In people. As a whole, and personality development and how people interact. And I think that interest slowly developed into applying the practice and understanding of people into business. And the reason I later chose to focus on my master's in human resource management was really because I saw human resource management as the perfect blend of psychology, communications, and business. So I saw it as a perfect blend of these disciplines, and I thought that it was a very well-rounded focus for my graduate work. So I think that both my undergraduate in psychology and then my master's degree in human resource management have been very helpful for me in applying the different practices and studies to business and to the business world. Can you tell us a little more about the MLM industry and its development right now? Well, I look at the industry for MLM as very rapidly developing. During challenging economic times around the world, especially where I'm from, the United States, we had and still have a difficult time after 2009. Really, it was a unique opportunity to launch Jeunesse. We launched the company back on September 9th, 2009, 9909 at 9 p.m. But exactly. It was a unique time because the economy was in a terrible position in the United States, and I looked at the multi-level marketing industry as the perfect plan B. It's the perfect backup plan for people that were losing their jobs all over the United States and the world to really have an opportunity to own their own businesses and to create a second stream or primary stream of income during a very challenging time. So I think, as the economy very slowly recovers, the MLM market has just progressed rapidly all over the world. And if you look at the Direct Selling Association statistics, really Asia Pacific is a huge chunk of the percentage of growth. But quickly developing industry, and I think it's only serving to grow much, much more over the next 2 to 10 years, really. ในช่วงต่อไปค่ะเรามาพบกับทิศทางการตลาดในประเทศไทยทำไมธุรกิจนี้ถึงเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติและเพราะอะไร Jeunesse Global ถึงเลือกที่จะเข้ามาลงทุนและขยายธุรกิจในประเทศไทยตอนนี้พักสักครู่ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้คุณธเนศวงศาและคุณอนุสราจันทรังสีนักธุรกิจเงินล้านระดับ Double Diamond Director แห่งธุรกิจเครือข่ายข้ามชาติชื่อดังบริษัท Jeunesse Global ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมกันจัดงาน The Icon Camp
35 มนุษย์เงินล้านขึ้นณภูเขางามรีสอร์ทจังหวัดนครนายกโดยในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานต่างได้สัมผัสกับกิจกรรมและประสบการณ์สุดประทับใจจากการแชร์ประสบการณ์การรุกธุรกิจเครือข่ายจากผู้ประสบความสำเร็จผู้นำหมายเลขหนึ่งของ Jeunesse ประเทศไทยพร้อมด้วยนักธุรกิจอายุน้อยแต่ว่าสามารถสร้างรายได้อันมหาศาลในระดับแถวหน้าของวงการธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยพร้อมด้วยเหล่ามนุษย์เงินล้านที่จะมาถ่ายทอดเทคนิควิธีการและแนวทางสู่ความสำเร็จดำเนินงานด้วยทีมพิธีกรมืออาชีพดารานางแบบที่มีชื่อเสียงหลากหลายท่านที่นำผู้เข้าร่วมงานเข้าสู่แต่ละระดับของงานอย่างตื่นเต้นเร้าใจครับ Certainly the opportunity component, to provide people an opportunity to really change their lives. เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้างใหม่บ้างก็ตอนกินข้าวนัดครั้งแรกก็กินข้าวงอนทีไรก็อดข้าวใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าวละครทุกตอนมีฉากกินข้าวเรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าวเรากินข้าวกันทุกวันข้าวต้องสายพันธุ์ดีปลูกดีผลิตดีข้าวพันธุ์ดีข้าวไทยสายพันธุ์ดีนั่งตรงไหนดีคะพี่ไทยสมุทร จำไว้เลยนะน้องครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดที่พี่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าพี่เนี่ย1,400 ค่ะรักครอบครัวเรียกพี่ก็ได้นะจ๊ะอ่ะพี่ให้พี่ไทยสมุทรรักอย่างเดียวไม่พอต้องทำด้วยนะครับทำอะไรประกันคุ้มทวีจากไทยสมุทรไงครับคุ้มทวีคุ้มเมียคุ้มลูกผมด้วยหรือเปล่าคุ้มทุกคนเหรอครับคุ้มทวีเริ่มต้นเพียงเดือนละ400 บาทคุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง 450% ครบสัญญารับเงินคืน 150%สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพคุ้มทวีคุ้มเพื่อครอบครัวคุ้มจริงๆหนูขอคุ้มด้วยค่ะสิคะพี่จากไทยสมุทรบาร์บีคิวเกาหลีกินเข้าไปจัดตักไปเลยกินเข้าไปอีกอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วก็จะได้กินมาชิตะไม่ต้องงอนี่ก็รสบาร์บีคิวเกาหลีเหมือนกันใหม่มาชิตะรสสไปซี่บาร์บีคิวเกาหลีมาชิตะอร่อยเนี้ยบสาหร่ายเต็มๆไม่อยากจะพรีเซนต์อะไรนะคะรับรองว่าน่าชิมสุดๆไม่มีปัญหากวนใจคุณพี่ค่ะปัญหาก็หมดการไร้กังวลทีเดียวจริงไหมคะอะไรเงี้ยถ้าพี่ไม่ใช่รุ่นนี้ต้องเสียใจมากๆและการันตีไม่มีปัญหาที่บัตรเลยซื้อสินค้าไอทีอย่าดูแต่พริตตี้มองหาสัญลักษณ์ Trusted by Sinex ของเขาดีบริการหลังการขายเยี่ยมสนับสนุนโดยโรงพยาบาลพญาไทพอลลาวเนอร์การ์เด้นโรงแรมสยามแคมปินสกี้ท่านผู้ชมคะอย่างที่ดิฉันได้เกริ่นแล้วค่ะว่าเราจะมาพูดคุยกับคุณสกอตต่อในส่วนของมุมมองของชาวต่างชาติที่เข้ามาขยายธุรกิจในประเทศไทยอย่ารอช้าเรากลับมาพูดคุยกับคนหัวแถวของเราในวันนี้กันเลยค่ะ This is very important questions Why Jeunesse enter Thai markets I think multiple reasons. Certainly we saw our product line as a perfect fit for the Thai market and really the Asian market in general. Our anti-aging products are cutting edge, unique products, and we felt that it was a perfect fit for the Thai market. And then obviously on the business side, on the opportunity side of multi-level marketing, we knew that the Thai were very familiar with this industry and almost experts at performing and growing this market and this industry within Thailand. So there's multiple reasons. I personally spent a lot of time here in this country, so I personally have a special place in my heart for Thailand and enjoy coming here. So there's definitely just a personal interest as well, good excuse to come to Thailand and grow the business here. But we really have a lot of belief in the Thai people, in their power and passion of driving business in this country. Can you share us a little more about vision, mission, purpose, and the products and services? Yeah, well,
You know, the mission is really twofold and certainly, or threefold, I should say. The first part of the mission is certainly providing first-to-market anti-aging technologies that nobody else in the world has, and providing that to people that have an interest in looking younger and feeling younger and living life with vitality and energy. And that's a big part of what we're trying to create through our youth enhancement system, which is what we refer to our entire product line as, is the youth enhancement system. The second is certainly the opportunity component, you know, to provide people an opportunity to really change their lives. And we're now just 3.5 years young, shipping product to over 85 countries around the world with 20 offices. And what that does, like I had mentioned, during difficult economic times, they can literally work 1 hour a day, part-time, and just have fun with the business, sharing the products, or can literally put their full-time interests and focus into growing an organization and building a team. And the third part that is something that we're extremely passionate about is having a cause, is an opportunity for the people to come together through one company, we like to say one family, and give back to people in need, which is why we created Jeunesse Kids back last year, 2012. Interesting. And what Jeunesse Kids is, we partnered with a charity known as Global Village Champions. We chose this charity because they had been feeding hungry people, children all around the world. Can you tell us about your positioning comparing with others, or your comparative advantage? Well, this industry certainly is very competitive, especially in Thailand. Right. There's a lot of companies that try to penetrate this market. There's a lot of local companies, but also U.S. companies that come to the Thai market. And it's very competitive. I always start with our products. I say, so many companies, like it or not, in this industry have very normal, typical products. Whether it be a special juice or a special coffee or a special, even a skincare product. Right. What we wanted to do was develop and formulate anti-aging products that nobody else in the world would have, ever. And we have been able to put together some of the most cutting-edge products the world has ever seen. Patented technologies, clinical studies, and science backing our products. And I think, the competitive advantage for Jeunesse starts with our products. There's nobody in the world that can compete with our youth enhancement system, whether it be our Luminesce range of skincare products, with our growth factor complex derived from stem cell technology, or our reserve antioxidant product with resveratrol. We just truly have a unique product offering. When it comes to the opportunity side of things, we have a very lucrative pay plan for the company that rewards people from the top to the bottom. And I think that's a competitive advantage. Many companies in the industry, they're only rewarding that top tier, that top 5% maximum of their company, of their distributor base. What we provide is a level playing field. A level playing field for anybody, whether they're an experienced network marketer or somebody that's never participated in this industry, to tap into that platform and to have the same potential for success as somebody who's been experienced maybe even 30 years in the industry. What do you impress about Thai markets? How do you impress? Well, I think, again, it goes back to our offering, having that competitive advantage you speak to. We're certainly impressed with the growth of the market, and we enjoy working with the Thai people. Like I said, very passionate people that really understand the business model so well. ท่านผู้ชมคะเรื่องราวของธุรกิจการตลาดที่น่าสนใจของ Jeunesse Global ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะตอนนี้พักสักครู่ก่อนกลับมาติดตาม The Owner คนหัวแถวได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะคุณสกอตเธอก็เป็นหนุ่มรูปงามนะคะแต่อย่ามองเพียงรูปงามภายนอกนะคะเธอเป็นมือบริหารฉมังนะคะที่อายุยังน้อยมากเลยแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการท
ทำงานมากๆแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะคุณสกอตเธอเข้าใจวัฒนธรรมประเทศไทยมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำธุรกิจให้ได้ดีให้ก้าวหน้าได้ในประเทศไทยเนี่ยความเข้าใจในวัฒนธรรมของประเทศเราเนี่ยสำคัญมากซึ่งตรงนั้นเนี่ยเธอมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็มีแนวทางให้กับผู้บริหารในประเทศไทยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจในแบบที่เหมาะสมกับประเทศไทยเราได้ We have what I like to say is just the full package. We have everything that any leader, that any really person would be looking for in a company or business opportunity. บ่อยครั้งที่คุณเจ็บป่วยการได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็วอาจดูไกลเกินเอื้อมจนทำให้คุณหายป่วยช้าลงที่แอ็กซ่าเราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกันสุขภาพช่วยเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนับพันคนได้อย่างง่ายดายทั้งในและต่างประเทศด้วยแผนประกันสุขภาพของแอ็กซ่ามั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องแอ็กซ่านิยามใหม่ของมาตรฐานให้ทั้งโลกอิ่มใจกับดีไซน์อุ่นใจกับความปลอดภัยสีไทยซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจช่วยทีค่ะช่วยทีค่ะไม่เป็นไรแล้วพี่หมอมาแล้วค่ะทุกวินาทีมีความหมายกับผู้ป่วยโรคหัวใจเราจึงต้องรีบนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างเร่งด่วนด้วยรถพยาบาลที่มีอายุรแพทย์โรคหัวใจประจำรถสามารถดูแลผู้ป่วยอย่างถูกต้องตั้งแต่วินาทีแรกและเตรียมตัวให้ผู้ป่วยพร้อมเข้ารับการรักษาทันทีที่ถึงโรงพยาบาลแผนกฉุกเฉินนะครับค่ะคนไข้หลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันครับแคดค่ะเตรียมทีมเปิดห้องส่วนหัวใจด่วนค่ะโรคหัวใจพร้อมกำเริบโดยไม่เลือกเวลาดังนั้นแพทย์เฉพาะทางของโรคหัวใจจึงต้องสแตนด์บายตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับกรณีฉุกเฉินทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอก็การรักษารุ่ร่วงดีนะครับผู้ป่วยตอนนี้ปลอดภัยขึ้นแล้วนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะคุณหมอยินดีครับผมโรงพยาบาลพญาไทวางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแลโทร1772สนับสนุนโดยพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดหนังสือพิมพ์ Transport Journal Thank you so much, Mr. Scott, for waiting. This is the last session of the interview. We're gonna starting with the trend in the year 2015. We call it Asian Economic Communities. Can you have any idea about AEC at all for your staff? Yeah, I've heard about some of the developments in the agreement. We'll see what actually happens a few years away from now. And I've heard of some of these agreements that happen and generally get delayed. So we'll see how efficient they are at implementing. But I think it's really an opportunity to open up many doors throughout Asia, to open up certainly free trade, but free enterprise. And I certainly support free enterprise, free trade zone. I think it's a great opportunity to bring many different cultures throughout Asia together as one community. So I think most of all, it's a very positive step. Open door. Yeah, to open the doors between all the different countries. Maybe in Thailand, maybe some of the markets will be resistant. Look at it as almost competition in the workplace. But I think Thailand's in a very unique position geographically as far as the local culture and the people. And I think that overall it would be very beneficial to bring these, to bring the different cultures together where certainly not just in Thailand, but for those Thai that want to... Neighboring country. To leverage and to work in other countries. I think it's a step in the right direction. Again, we'll see how long it takes and if it really comes to fruition.
but overall, I think anything to do with free enterprise is positive. How much of the Jeunesse Global investment in Thai market? It's hard to put a dollar amount on it. Certainly a lot of time. Right. but certainly, in the millions of dollars USD. Millions of dollars. But I couldn't put a real number on it. But we continue to invest in the market. We continue to develop not only, our US based products, but also local products. We've developed some local products here that is good for the Thai market as well. And we'll continue to invest through a lot of our incentive programs and different product development initiatives and marketing initiatives to make this one of our biggest markets in the world. And what's your expected growth rate for this year for the business? Yeah, we're really excited about the growth of the company. We finished 2012 with 94% growth. 94%? 94% growth in 2012, which was extremely exciting for the company. And when we finished what we call our Evolution Conference, was the theme of our World Conference last year, we literally saw our month-to-month sales revenue double. Double? So that's why you can see 94% is a very strong number. In fact, we were just recognized by the DSA, the Direct Selling Association. So starting off 2013, the results have been even better. And what is your last word for Thai people or the prospect or any message? I would say, we're developing an incredible culture with Jeunesse. I believe what we have in our hands is a transformational company that can literally transform the industry. We have what I like to say is just the full package. We have everything that any leader, that any really person would be looking for in a company or business opportunity. And I would just welcome, all prospects, all leaders in the industry that want to be a part of something bigger. Bigger than just your everyday MLM company, bigger than just your everyday product, that want to be part of really a culture of Generation Young. Thank you so much for your hospitality for today, Mr. Scott, the Chief Visionary Officer, President of Asia Pacific, Jeunesse Global. Thank you so much. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านักธุรกิจที่คิดจะเริ่มทำธุรกิจใหม่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของชีวิตนะคะค่ะในช่วงต่อไปค่ะพบกับแนนนาในช่วงของคนช่างคิดดูซิว่าวันนี้เธอจะมีสาระความรู้อะไรดีๆมาฝากเดี๋ยวเชิญติดตามกันเลยค่ะเป็นไรไปอะจ๊ะทำไมตัวร้อนจีเลย ไม่รู้อะค่ะพี่แนนน่าปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยค่ะ ใช่เป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าจ๊ะเนี่ยเคยฉีดวัคซีนป้องกันบ้างหรือเปล่าวัคซีนต้องฉีดด้วยเหรอคะเปลืองอะเปลืองอะไรกันทีโทรศัพท์น่ะใช้ iPhone 5ที่ไปฉีดวัคซีนแค่นี้ไม่ได้ไปดูเลยว่าวัคซีนสำคัญขนาดไหนเชื่อคุณแนนน่าเถอะครับคุณฝ้ายตัวร้อนใหญ่แล้วนั่นโรคไข้หวัดใหญ่นั้นติดต่อได้ง่ายมากนะครับโดยทางเดินหายใจวิธีการติดต่อได้แก่การไอหรือจามเชื้อจะเข้าทางเยื่อบุตาและปากสัมผัสเสมหะของผู้ป่วยทางแก้วน้ำผ้าจูบสัมผัสทางมือที่ปนเปื้อนเชื้อโรคทางเดินระบบหายใจเชื้ออาจจะลามเข้าปอดทำให้เกิดปอดบวมผู้ป่วยนั้นจะมีไข้สูงปวดศีรษะปวดตามตัวปวดกล้ามเนื้อมากจะพบมากทุกอายุโดยเฉพาะในเด็กจะพบมากเป็นพิเศษนะครับการฉีดวัคซีนนั้นเป็นการป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นวิธีที่ได้ผลดีสามารถลดอัตราการติดเชื้อลดอัตราการนอนโรงพยาบาลลดโรคแทรกซ้อนลดการหยุดงานหรือว่าหยุดเรียนได้ด้วยนะครับไปรู้นี้แล้วไปหาหมอกันแล้วอย่าลืมท่องจำเอาไว้นะว่าล้างมือบ่อยๆฉีดวัคซีนเร็วไวปลอดภัยไม่เป็นไข้หวัดใหญ่จำไว้นะจ๊ะค่ะพี่แนนน่าดีสนับสนุนข้อมูลโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารคนหัวแถวของเราในวันนี้คงพอจะทำให้หลายคนได้เห็นอีกมุมมองจากชาวต่างชาติที่คิดจะเข้ามาขยายธุรกิจในประเทศไทยโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายหรือ MLM ในประเทศไทยที่หลายฝ่ายคาดว่าในอนาคตอันใกล้จะมีตัวเลขตลาดรวม
ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจไทยได้ไม่น้อยกว่าแสนล้านบาทแน่นอนนะคะและพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพบกับรายการ The Owner คนหัวแถวได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Personally have a special place in my heart for Thailand and enjoy coming here. So there's definitely just a personal interest as well. Good excuse to come to Thailand and grow the business here. But we really have a lot of belief in the Thai people, in their power and passion of driving business in this country.